Aldo Rey Fiesta Sentensiador Award. Search for a $1 million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Hi, Miss Beautiful. Ako si Edgar. Esther, kuya. Full-blooded Ilocano from Cagayan Valley. Uy, agpaano tagay mating ko. Ilocano akmet, taga-Asingan, Pangasinan. Manong, tadakulap ko. Ipata mo na. Ay, uy gaya man, sorry ating ko. Napinas ka kami nga talaga. Kuha, naira na nga break time dita pabrika nga pagtrabaho ak. Mabaling ka na mamon, no? Papanan nyo? Actually, kita mabalin nga ipasarabok to kung iti panagawid ko di Cagayan. Talo alawas kung dito yung agsapsapol ti pagtrabahuan manong. Ngem, naatap ni gasat. Iso nga agawid aklaangin. Uy, sana Ti kahit ko sa natin ko. Saan ka pa nga agaw-awid? Apagisunay. Agkasapulan ni Busmi, itinayon mi agtrabaho dito pabrika. Mabit lang ha. Tay nakasalita ni Busmi, tay isarek ka. Iyoray nakbit. Kahit nagdardaras nga ro da pimanaw ni Mang Edgar, Manong Nemi. Di unay nagbayag. Nagsublimot lahing itian mi. Nga mayat itiisem na. Oh, hired ka na di ko. Mangrugi ka nito bigat. Agpeso, Mang Edgar? Nagaliston. Awan ka din interview? Awan da nagading ko. Napigsak ka ni boss. Mangisagana ka lang tibayo daytam. Taisad bunto ki ni boss. Arak upen ka kuma, Manong. Gapitin na pala usaragsak ko. Ngem ka babain. Ado ti mata ang makakita. Uy, banag ang magusto ak ading ko. No ipay-paysom. Lady tinang rugyan ti kinasingad mi kini Mang Edgar Manong Nemi. Naamuak ngagtalutawanen nga machine operator tinaso nga pabrika. Nakasaysayat iso na kaniyak. Masansan nga libre nak no oras ti merienda. Kahit kastamat na masansan ngagsaong kami nga mangal daw. Naragsak ka sa sita. Iso nga inenot Manong Nemi nga nalipatak tip arapaap ko ngagkolehyo. Tubuak Manong Nemi dya Palagaw, Norte, Gataran, Cagayan. Adu kami nga kakabsat nga dita tigapunan no apay nga dinagraduara ko niti high school ket saan takon nga napagtuloy pa yung napanagbasa datatang kininanang takonada nga umuno kanung agbasa ni Manang Edith agbasa isuna iti kolehyo. Nga dito ti agroson ken gapunan no apay Manong Nemi nga nagpamanila ak tapno agsapul ak iti trabaho. Isumeten detoy iti panagam mumi kini Manong Edgar Manong Nemi. Nagkuyog kami kini Mang Edgar ngagpaspasyar panagriknakit kasla saan ngagdiso dagiti sakak iti daga. Uwen Manong Nemi kasla magmagnak iti rabaw dagiti ulep aglalalo nukas diyeng kibinanak ket agraip dagiti dakulap. Aging kang iti may isang aldaw, Manong Nemi. Ala, Mang Edgar, hotelmet dito yan. Di kagdanag. Agpalimis na laing dita. Dita na lamis sa kwarto. I love you, sir. Iti pala damo ka makita. Love at first sight. Amok, marignak. Magkita ka na kita matam. Ay nakmet. Saan ka di? Kat dito yan nga naipaahay ko ti amin ko ken kuana. Tingkay nangigan pabagayam ket suwag manulay nga pasat ti pagkasalitaan ni Mrs. Esther Saludes Santa Monica Sabado. Iti barangay Palagaw Norte, Gataran, Cagayan. Iti pa nang isurat ni Romeo Rumbawa. Iti barangay 40, Balatong, Lawag City.
Nga nga pagkasalitan, papagayam kay iso tinapili nga best leader of the first week idi bulan ti Oktobre. Idi agtultulo nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Mabayan ka ni Reynaldo Ray Fiesta, iti Honolulu, Hawaii, kaya program at nga lagip tinapalabas, idi Action Radio DCJC Lawag. Kan iti madagmat madon ni Station Manager Attorney Nick Malasig II nga pangabakan nyo kadagitag kakadakkel a premyo. Tinumutibiyang ni Manong yu anay minatoy host tilagip tinapalabas ting kaitay nangigan nga drama portion dito yung video tayo ti akem nga Esther ket inakem ni Mrs. Merlin Pascual Ruiz iti akem nga Edgar toy numutibiyang ni Manong yu anemi. Kaya juga di kemamuan no apay nga nangabag ka special letter of the first week idi bulan ti October dito nga pakasalitaan ni Esther imbasa tayo idi Sabado intay to istorya iti pakabuklan dito yung true to life success story ni Esther madam takit mingi palagip nga daan tayo iti 9th grand finalist ita nga bulan ti Oktubre i-search tayo dato'y 10th grand finalist sa tayo tabugan iti bulan ti November ket may santulaengen tintay Orion tapno agbaling nga sa pulo ket maysa nga grand finalist nga mai-replay to dagiti pakasalitaan da into December tapno adagundaw dagiti Bureau of Judges tayo nga mangpili no asino dagiti mangabak kahit kung ipalagip no sika kas pagarigan ket sika ti mapili nga grand winner umawat kay ti 50,000 pesos, first runner up 30,000 pesos, second runner up 20,000 pesos, third runner up 10,000 pesos ken may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Amin kayo nga winner, grand winners ket umawat kayo iti plake, iti pamandayaw, ken maukorang kayo iti SAS. Nga marami ito reta, palubos na po, ti awarding ceremony tayo, into December 16, 2025, nga panag-birthday. Dito yung kangrunan ng sponsor tayo, ni Reynaldo Ray Fiesta, isang advance happy birthday, ken Kuana. Kasi nga nangabak kaya napili dito pagkasalitaan ni Esther ituloy tayo nga istorya naipay nga rod ni Esther ti amin na ket sadyay nga nagsikug dito maten ti kapuna no apay nga ni Edgar kit inyawid na maten ni Esther iti lugar da nasalsal ka nung lugar iti ili ti Asingan Pangasinan ket ditoy nga nangrugi nga narik na ni Esther, hindi ka sila pa nagbabawi na. No apay, nga saan na pinanunot, nga posible kag sikog isuna, ket nalipatan nan ti arapaap na ngagba sa iti kolehyo. Adada kiti gundaway nga agbisin isuna, at adada ka no pwede kiti gundaway nga mamindwala nga mangan, iti may sangal daw. Nang ron iti agsublin ni Edgar iti trabaho na sa Manila. Nagdakilakawa na masikog isuna ket kumut-kutong mas asyan dagiti nakanak ni Edgar isuna ket kunada nga agawid sa di Cagayan ngem san na akayat kapot akayat na ipaneknek no kasano iti panangipat-patig na keni Edgar talagang ipatpatig na unay-unay iti likodan di amin. Iri agpasngay, sakbay nga nagpasngay, kinidaw na kininanang na nga isot umay mang dalagan ken kuana. Aging nga nagawid maten ni Edgar ket idi ta mabalin manen adda ngamin ugali ni Edgar nga talagang saan nga makatututur adda tay galad na nga tay naarem ko na tamalangin. Nga dati po na no apay nga nagsasaruno dagiti talong anak da. Wen, nagsasaruno dagiti talong anak da mo ket napan nag-Saudi Arabia ni Edgar tapno lang pumintas ti biyag da.
hanga nagbayag 6 months na lang gabong ata hanak kaya nga awan ti kaidana. Si Mublat ni Esther nga napan nakigasang-gasat akas D8 sa Jai, Brunei. Yan, talut anak day din. Idada sa Brunei. Iti kada ni Esther iti abroad ato digiti madamdamag na nga aramiden ti asawa ng saan nga patpatyan. Nang ibatagderda ti balayda ket kahit dapayan nga nayunan tayo agbaling nga 2 story. Nagiga nga napan ni Esther iti sabali nga pagilyan ket napimpilas manen ditoy ti trabaho na sa Brunei. Ado di kini mangibagbagang adda babae ni Edgar ket makita met ni Esther nga kasta nagbakasyon nga umpay nagbalbaliwan di second floor di balayda. Nagiga nga timteng ti kanito nga pimmudno dayta nga ibagbaga dagiti gipulpulong ken kuana. Gabota nagawid nga saan nga nagpakpakaamo sorpresaek ida kunana. Ket kastaona ang tiragsak ringgor dagiti talong anak ni Esther idi ta mapasangped da bigla ti inada. Kabuti ringgor nabuwak met ni Edgar ket ditoy nga natakwatan ni Esther nga adda babae nga kinasilid ti asawa na. Ditoy nga bimtak ti pungtot ni Esther. Iba't patag na paiso ti asawa ng itiday di nga natakwatan na nga nabayag kayamen nga lipliputan ni Edgar isuna. Saanin nga nabalbaliwan ti tisyon na. Ore kas taon na iti panagpakpakawan idi ni Edgar ken iti panagpakpakaasin na nga saan nantun nga aramiden ti amin tapno saan dalang agsinangem. Kuna idi manong nemi ni Esther nga kukwam ti balay. Tadigiti anak ko yawid ko idan sadyay Cagayan. Nagsublimit laeng ni Esther ijay Brunei takayat na nga ikan tinaranyang nga masakbayan dagiti anak na. Itilikodan nga isuna ket single mom. Bilang nan nga tibagi na ket single parent. Gabota agpaiso nga 80 iti naitulong ni Edgar iti panagbiagda. No tiket problema laing ti simbang pay. Kad nakaragragsak ni Esther idi tagsasarunon nga aggraduar dagiti anak na aggraduar da nga daanen ti trabaho ket napintasen ti biagda. Addan dagiti apuko na ket talagang awanen ti sapulen. Ni Edgar Adam bukod na kanumit laengen nga tricycle nga paspasada na ken na adaanen na 2 story na kompleto matlaengen babayan ti tulong dagiti anak takunana amala ti ama iso nga saan da nga binaybayan ti ama dagiti anak nga dating asawa ni Esther. Iti agdama ni Esther ket dinakayat iti tumipon iti maysa kadagiti anak na takunan ket amangan no adagi mo ni so nga kay kulatan gan ditoy yan tangi adam dagiti negosyo na pundar na ti farm na pagtaraknan na ken dadumapay nga negosyo. Ti pagyamyamanan ni Esther ket adayo ken kuana ti sakit. Health is wealth. Deta unay ti pagsasauna. Dito nga rin papagayam ti pakabuklan ti pagkasalitaan ni pagayam ti yung Esther Saludes Santa Monica Sabado iti barangay Palagaw Norte Gataran Cagayan iti panang surat panang urnos ni Romeo Rumbawa iti barangay 40 Balatong Lawag City.
Thank you, di ba nagbuyo kablawan naman ni Ellen Dadis iti Kaway Hawaii, kasama tayong Gilbert Pascua iti Los Angeles, California, ni Lynn Alvarez iti Singapore, Aurelio Fiesta Jr. iti Hawaii, Norilyn Perdido Tamala iti Bahrain, ni Pernalin Antonio Tilawag City, Erlinda Stabilio ti Hawaii, Nilin Erlinda Panteroseda ti California, Josephine Stango, Tina Paharit iti Canada, Flory Menor iti Eva Beach, Hawaii, Eherson Kabugaw iti Nueva Ecija, Maria Teresa Quevedo, Uno Quejado. Nastamatang ni Chester Baldubi iti Bato Ilocos Norte, ni Gloria Batuon iti Honolulu, Hawaii, ni Marilyn Tamayo iti Dresda Sulsuna, ni Bobby Palada, Flor de Lisa Adsen iti Saudi Arabia. Stamat ni Binting ni Saturnino Caberto iti Narbacan, Ilocosor. Aging gay iti sabalid tumalin nga video papagayam. Ti pagayam niyo ni manang yun Nemi Ruiz. Thank you for watching.